Bekkunore juju ar pattoro turu, aro ekko nuo video. Te ecche aro forex-ot trade longor. Te ecche ibe first trade mor ikkunu trade leyonge, se first trade ibe up trade leyonge. Karon olode ekkan psychology bujongotte hi mui. Iyottun 0.5 level-ottun uguredi jebar sombhabona agede. Te senette mane iyot trade leyonge ede. Te dega jok hi gore. Ette bile 0.5 level-o mui tomare bujei dong. Sigon guri judi map goronge oi, map donge oi, se level-ot son, iyottun ikko green candle, mane big green candle ebar sombhabona age. Te dui number olode, te seller bar bar ittun ei uguredi jai, bar bar siyani. Te mui se mappan long. Ittun seller-an toledi ecche uguredi jeyegoi. Te ta doro siyottun ittun seller-an ecche uguredi jeye, ittun kare daga. Ittun seller-an ecche uguredi jeye, ittun seller-an ecche uguredi jeye. Ta doro sittur se ugurettun iddur seller ecche, uguredi jebar sombhabona agede de, senette iyot trade leyonge. Te judi iyottun trade no jade oi, into two obo mor. Te into two, into two guri dim. Te iyottun idu. Te iyottun uguredi jebar sombhabona age. Te sedokken gurinei trade longe aide. Te poredi next sang, mui ekka map sang. Ittun high-bottun idu. Ene. Te age, iyottun ikko green candle ebar sombhabona age. Ittun uguredi jebar sombhabona age. Ittun copy gorong so, copy. Mui hingi hingi trade longe sin mui tomare bujei dongotte ede. Copy gocchong. Ei siyen. Te iyottun ei level-ottun, iyot ekko modde level age. Ei level-ottuno uguredi jei paregoi. Dega jok hi gore market-tan. Te video bo ekka post gocchong, ette bili post gocchong, iyottun mui level-o uguredi jebode soba age, ekkuno lab soler, 14 dollar guri lab soler, te mor target-ta obode idu. Idu target-tan complete ole mui nigili jem ode. Target-tan ittun de, ittun bili ekko seller ebar sombhabona agede iyene ittun. Te senette mui ittun nigili jem mui. Te hingi trade gorong hingi tumi sini bujei dongor oi. Te market-tan sob somoi mone guribade hi uguredi jar, uguredi jar, te side-oi market oye ba ekkare toledi ecche, uguredi breakout gorede sidi, breakout-tan ittun uguredi guribode. Te siyen ade. Te trading-o iyegan point-o do degongor tomare hedekken, hedekken guri gora bole. Hedekken, hedekken. Judi live-ot agibar sole oi, sigiba bebon lok, judi agibar mone hoide oi. Ar judi agibar mone hoide tumi judi oi bapuni bap ma jingine sigi jeyonne sigine hejebong, sale no sigiba. Te arekkan hi, jibonot sigi sugai regret no guriba. Regret hette hingine tomar mind-ot aja gorong do gom gom mind-ot hi hi tebo, gom gom jinis tebo. Te sini regret no goccho de. Te regret tokke guriba, jini hodar hodar setta do, jin setta guriba guriba, judi fail ole mane sin regret no guriba. At least sesta do gocchong, sedokken guri babiba de ai. Te jibonot aro trading gurile prothom digidi judi loss odi oi, jibonot sigun count no guriba. Na igun loss oyon mor aro next iye gura poribo de. Sigun jibonot monot no tuliba, sigune monot tulile loss jabo de. Te fail hokke regret guri paribagoi. Mind-anit judi tor hele, thik age, mind-anit heler, mind-anit hele olai tomar iye guri no paror. Hi honne, hissu mehenet no goror. Te mehenet no gurile sekkene te regret guribade. Ette bile sin hodi te as original regret. Judi regret judi iya, guri gurai fail goccho, ba sin hintu regret noi. Jin goccho sin fail obo, aro didu bola, aro sittun be mehenet, aro sittun be mehenet, aro sittun be mehenet. Mehenet guri guri jeba, life-ot success o jeba gode. Te mor 31 dollar oye, mui kono igun mui iyegun trail guri guri jemoi. Mor 20 dollar lab deleyo mor onek. 30, target 60 dollar. Target mor te obode 60 dollar, first target tan 60 dollar dong de. 60 dollar dong. Te SL lo mui, SL lo ekkono mui trail guri guri jemoi 20 dollar. Loss oleyo 20 dollar pem. Lab oleyo, lab oleyo 60 dollar pem ode. Ekkono mor ar iyot loss no jebo ar, 20 dollar oleyo 1600 tenga prai. Prai 1600 tenga te 1700 tenga de. Er candle-o toledi ejele goyo mor hono loss no obo, mor je 20 dollar lab tebak de. Te sigine trading gora pore de. Te mui iyot withdraw no gorongotte karonan olode mui iyot ekkena barongotte de. Porobottidi ekkena bare bare jangotte, porobottidi withdraw gorim. Te regret oye iyen do hodung. Life-ot agebar ole siga pore, ji no dosat. Legayo judi tumi gome dale no sigode oi, sagori no peba. Best di puribo de, ekkere over best di puribo de. Te life-an gele age pariba de. Judi over best no dode oi, hono hissu success no obo, bebon lok, hono hissu success no obo. Mui do iyen mor first opportunity, iyen second opportunity, mor ole sok, mor sokkani olode mui puron mane jiddur parong gorong. Te first sokkan olode iyen, te iyen success, mane motamuti success oi podot o agong. Te second sokkan olode mane guribar pane hoide ai, ekka government sakori ekkan. Mane jiguno sagori ok, government ode iyen ekkena mui je sebi dong ai. Mui jodi gom no lage de mui sittun nigili jem. Iyen hintu mor better, mui ei trading an hintu motte best. Mane mui trading ot mui success, mui jiddur sikkong sikkong. Te government sagori olode mor siyen ebo government sagori no pangette, siyenotte mor ekkan mane target te ai, mane government sagori ekkana pedung. Mane je sidung he dokken lage, boring lage na ye lage. Te part time o gocchong, gono gorong no part time o gocchong. Te part time guri gurai ekko mui ei SL un 20 dollar ottun 30 dollar ani dim. 38 dollar, 40 dollar. Mui aro SL o ibo iye guri dong de. Mui sedokken guri trail guri guri jem udi de. 75, 80 dollar guri dong, 80 dollar. Te SL o mor 43 dollar lab oye de, 43 dollar. Te thik age, mor 40 dollar lab oye, mor first trade to oye 43 dollar. Ecche hoi tarik? 16 tarik. 16 tarik, ei 16 tarik. Video bo do hille ebo. 16 tarik. Te sedokken guri trail guri guri jeba. 48 dollar, oya, 43 dollar, 40 dollar ole prai ta sarada 32, 3000 tenga moton. 3400 tenga moton de. Te sedokken guri trading guriba de. Te jodi sigibar sode oi, mui ekkan hodang, jodi sigibar sode oi, mor dot description ano toledi do link ani age, siyottun account create guriba. Hi Quotex ho, mane binary option, hi trading, iya, forex market ho, hi, iya, hi honne Indian market ho. Sigibar sele siyottun create guri gurai more si tomar do personality ID tebo do. Siyottun ID bo ligi lugai, mane typing guri gurai more pari diba. Mane padibo diba, iye padi diba de hi, Gmail lo age mor, toledi Gmail lo age, te se Gmail lot more padi diba, se Gmail lottun mui tomare ekkan link dim, te siyottun tumi se direct iyebot somi paribagoi. Somi somai eboredi ek loge mor Zoom-o age. Te ei Zoom-ottun, te Zoom-ottun meeting mane personality iye guri guri siyottun Zoom-ot segei dim 100 jon, prothom 100 jonore segei dim. Te eboredi sedokken gurinei mui siyottun jiun paribak original iye obak, siyottun di tin jon lom personality molloi. Te eboredi sigunor loge ham gurim, social media-t ham guribong, te tengayo hamebong and popular-o obong and mane trading-o segebong ama Changma jattore jiddur pari segebong ede. Te sedokken gurinei mui sigunore segem and mottun jiddur talent lobak aro tara talent jini jini ta sittuno lom. Te degila mui training guri iye gocchong, idu trail loyong. Ibe trail guri guri jeyong henette tenga bolo ji, but judi iyenottun trail guri no jedong, lon edok ekkon 100 dollar lab olonde. Te sedokken gurinei social media diye guri guri te trading sigebong ede. Te bekkunore jujuar pattor janei mui video bo thum guri dongor. Mui train no lom ar, mor ekkan alsi bokko utte enette train no lom ar, mane 43 dollar te age mor enough. Mui dinnobo Indian market-ot train loyong, ecche prai 1600 tenga moton lab peyong Indian market-ot. Te binary do hakkene lom, ekkena mui ekkuno ekkena bare jem. Te iben iye guri gurai. Te redot binary trade lom, binary video bo yo hille ebo. Te senade, te bekkunore juju pattor janei mo video bo iyot thum guri dongor.